barasamira kati bari kandi yari yari noneho ngo Mikali we ngo yitegereze Dawudi barasifesana Mikali ngo yitegereze Dawudi amwitegereje Mikali yitegereje Dawudi ngo yamamukunda sakuraga aramubende ngo mwana ngo amakuru y'amagenda ashika ku mwana amenya ko ngo Mikali yakuze Dawudi yego Dawudi umugaragu w'Imana ngo arica ngo Sauli yakoze mutora babwira abantu bagaraguye mugende umuresharishe mubwire Dawudi ngo umwana yishimye kubera umwana yishimye kubera Dawudi aravuga kaje ukeye kaje binde wo karisa no cyahe izo gukwa uri mugeni w'ibwa mwumve imana sasa tumuze bana baramubwira ngo Dawudi ntange gusaza aho ntange gusaza ntahere gusaza yego gusaza ibintu ijana uzabafirisi uzazanira ukuguru uzanira ukuboko ngwishana uzakuzanira neza uzakuzanira amajana Dawudi mabwira bose ati yewe tuje gushakirwa Imana ngimutiza imbaraga aramanuka abasaba abafirisi arabatigisa umutigisa abagabo bajana agatwara ukuboko agatwara umutwe agatwara ukuboko aragatwasha amutere mu mifuko tumushire kandi n'ukujyaranye kuri ngo kwari kwimeze kugira ngo abanze ibibazo ngo bumve ko yabashoboye ngo kandi ngo yari kuvuga Lehota ngo yari kuvuga ngo akababungi ngo akanagate ngo Mikali yari agate ngo yamabanga akagatego kandi ngo Mikali ngo nagate ngo kandi afishyana ngo bazamwice ngo ariko Dawudi yari yaratanye igitara ngo kugezaho ngo yari yarabajije ngo ayobora mu bidani ngo agacura Imana yemejije uko ngo akariye kandi uzi ko intama zagaza zumva umwirongi intama zikagubwa neza wari wagiye bitama intama zikora barasibeza aramuzi nicaye ku gitego mana we ari muri moto wa kazi muzi moto wa kazi kuziwe mana we hamagaye ziyaka amaze kwaga kurumba ubu zizamuka inkana zo zizamuke zibiri uriya nasija kumushaka ngiye kwitarabira umuntu iyo Imana kamago nipfura bizamuka tubishira nawo sibasanga aho yoki we professor ati kumba uri muri fuka kuri ya kutuza kazamuka aho ni ko nasajije bibo utamuzamuka zibandi byabwiza ikamubwira gusa Imana cyubahe ngo aratura ibintu bitazabafite yego babizanira sawa aho Sauli yamatika yamapango n'ukutima umonye kuko Imana ubayibiriza ngo yamatanga gutima ngo akoka amakuru y'abamute abaza ngo bagira Dawudi ati sasa tukakuriki uzocyari kuva ku bya ntabwo sigaye ndabakomeza kwa cyazi reka baze bisubire Patuye mu bishimira byose uzamuka mahanga ibi bigato byawe aho no benshi bo mu nzego z'ubuzima bebe Yesu kuhamenya
ukurikira solo ukubite solo gusa Naga kustem. Tibura sha. Tibura.
Atukuza. Nono kwa protokoli wanakuwa ngumu. Imunde kuhani. Kristo kuhani. Ni bibi ya mshauri. Kwa hiyo sasa tukafanya hiyo. Muweza kwa hiyo. Mungu kwa mfasha. Atukuza baba mimi. Nono. Fande warufite izo. Naye amika batumuzi amika bigo. Mungu atangira kwikura. Ngo bashika hanga. Fande bayamezuzwa.
nawe arasimbuye hano baramuhereje nawe wabona ko iyo rero itangiranye atuze bakora noneho iba babatanga gusera kurya umukura Dawudi kapata kwaza kwashi itara kwaza atigete uvudumo kamwe urambira gusaho arabakugira okara Abashika. we izakane zabasha ngo iyo twaseze itara kitari kubizaho Amen. iyo uri mu gitara mu gishanga hano isisa iyo uri mu gitara mu gitara leta ibara zaraye guso usugira mu
mu izina rya